Үтүө күнүнэн! Мин Михалкин Хорсун, Хорсун Сашабын, 5 саастаахпын. Кыһын иһэр уу, муус буолан хантан кэлэри билиэхпин баҕарам, муус ууларын чинчийиэҕим. Кыһын күөл уута тоҕор, муус буолар, тымныйдаҕына муус хабынан иһэр. Мин эһээбэр Муус уа сиргэ хаар күрдьэргэ көмөлөспүтүм. Бу анньыы, кини уһун уһуктаах, төбөтө тимир, сытыы. Анньыынан мууһу бэлиэтииллэр, кыра гына муус алдьаталлар, күөл кытыытыгар соһон таһаараллар. Муус ылбыт сиргэ чардаак диэн, онно чугаһаабахан, симэриэххин сөп. Кыһын ыраас ууну иһэргэ элбэх муус ылабыт. Мууһу чэйэн таһааран дьиэ таһыгар саһылыыбыт. Мин эһээбэр паапабар көмөлөһөбүн муус киллэрэргэ. Муус кытаанах уонна дьэҥкир. Уу тоҥоругар киирэ саамай аллараа түһэр. Муус үрдүгэр тоҥмут саамай ыраас уу тоҥмут. Бастакы чинчийим араас материалга муус торохойдорун уурабын, фольгаҕа, пумагаҕа уонна дискэлэргэ остуолга уураммын кэтээн көрөбүн, туохха сууммаппыт муус түргэнник ууллар. Мин кэтээн көрүүбүнэн бастан пумагалаах муус уута, иккис фольгалаах муус уута, үһүс ванна дискэлээх муус ууллубута. Чинчийэр түбүгэ халыҥнык сууламмыт муус бытааннык ууллар. Иккис чинчийим миэхэ наада иккиттэн миискэ уу кутабын уонна тэҥ муус быраҕабын уонна биир миискэни хаппахтаабаппын, биир миискэни хаппахтыыбын уонна чинчийии кэтээн көрөбүн, ханнык миискэҕэ муус түргэнник ууллар эбитий? Биир чаһынан көрбүтүм, хаппаҕа суох миискэ мууһа суох, хаппахтаах миискэ мууһа баар. Түмүк Саамай ыраас уу муус уута мууһу түргэнник уларыаххын баҕардаххына буочукаҕын хаппахтаабаххын. Ыраас уу киһиэхэ туһалаах, ыраас ууну истэххинэ доруобай буолаҕын. Көрбүккүтүгэр махтанабын.